Tini norong ni buskango tek ise video kotal tu pai phepi kya ang o hano tam khlai norong nai tong di ang o hano tui rui misiui to na sarapsa ola ang bono tam khlai norong abo nai tong bai bye Papa mau trip, hai pin ya coba lari bu. Betul. Mayu. Yakung jago. Tadi nasik dang kai bisik senam ka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ta senam ka tak bono ang phoran chinai satongo phoranai salsasak phoranai tai so pro kang bono hoki wo te bo krak ka sok chinai ta an chati sogonang ran kha baksa ka phati o phati mano hingke kisa ha kepek na oite usa ma silu na te bono je phati jago gona jong phati ke kisi sa yo phati jang no ha ma silpi nai kisa na obo mu pharai bwthai ango mu pharai bwthai ni bwtwi kari woi rong phulnai angani dia sanamani jagao kisa rong nong kai ko Muna wasa bai andala murang hangke wasa kalam kalam manai kai kala jam to jang wasa mo patlam mukrai kalam dita
Iko nasi di mu prai belai borokha hingke o gana gana kufur amung gang chundunyo ririkha naine bini tida naithoka ni dia senamani ang hani ang tabuk jati soganangni boni dosi senamnai dukhui omo khwtwng o khwtwngni ang senamnai o khwtwng bo hain khwtwng ya sutini khwtwng na nango omo anar sutini khwtwng tongo ang boni dosi senamnai jabo jati senamman soganang ang o jaga o thok rinai Iko naik sih, ani jati soganang ingkha ang kaini musim tahu zorot. Semua bazar aku panjang aja, janjian aku no hani tagine semua macam jati soganang sogine semua tahu aku, ini mana Diwali aku sih sogine no